Бугъятул Мустаршидиналъул 62-абилеб страницаялъулъ хъвалеб ккола, цӀиял кьабурал нусхабазул: «والمفهوم من ظاهر كلام ابن حجر», Ибну ХӀажарил каламалдасан загьирияб бичӀчӀулеб жо кколила, цинги: «وصريح كلام الرملي», Рамлиясул каламалъ сарихӀ гьабулеб, баян гьабулебги ккола щиб жо? «أن كل داع في قنوت الصلاة», кинавниги чийила жинца рогьалил какда магьдина цӀалулев, яги какилъ бугеб магьдина букьараб те букӀизе, «أو في غيرها», яги рогьалил как гурелъул цӀалулеб магьдина, «إن دعا», жинца дугӀа гьабулеб бугунани, «برفع ما نزل به», жинда рещтӀараб жо борхизе, «من البلاء», балагьалдасан, «جعل ظهر كفيه إلى السماء من أول القنوت إلى آخره». Жинца магьдина цӀалулеб бугунани, балагь борхиялъул шартӀалда бакъ бан букӀа яги цоги балагьал рещтӀулел рукӀа, жинца магьдина цӀалейила, жинца цинги кӀиябго квералъул мукъ цинги зобалаздехунги жинца абун. Гьелъ абуна: «جعل ظهر كفيه إلى السماء من أول قنوت إلى آخره». «أي قنوت كان», щиб къунут гъоб бугонигила, «وإن كان بصيغة الطلب، كاللهم اسقنا غيثا مغيثا». Мисалалъе босани, щиб къунут гъоб бугониги, щиб магьдина бугониги, главный жо бугила дуца гъо магьдина балагь борхиялъе цӀалулеб бугунани, балагь борхиялъе, гъо магьдинаялда гьоркьоб цо-цо тӀалаб гьабиялъул рагӀабиги ругунани, цинги дуда тӀалъуларила дуца кӀиабизе, цинги гъоб квер хисизабизе, жаниса хъат цинги зобалаздехун абиз. Дур мурад бугелъидал балагь борхи, авалалдаса ахиралде щвезегӀан мугъги эхедехун гьабун чӀелила. Авалалдаса ахиралде щвезегӀан магьдинаялда гьоркьоб дугӀа бугониги цо-цо гьабулеб, БетӀалла, дуца нижее цӀад базабейин абулеб, кьейин абулеб бугониги, жив вукӀинила жинца кверазул тӀасияб рахъ зобалазде гьабун жив чӀулевлъун. Щейила гъоб? «لأن المراد بقولهم برفع البلاء». Мурад букӀиналъ гъозул рагӀиялдалъун балагь борхин абураб, «أي إذا كان المقصود منه رفع البلاء». Мурад бугунанила балагь борхи, гьеб мехалъ жив вукӀина жинца квералъул мугъ зудубехунги гьабун жинца дугӀа гьабулевлъун. «ويؤيد التصريح بندب رفع اليدين في حال الثناء، مع أنه لا دعاء فيه». Ва гьебила цинги щулияблъун гьабула, битӀараблъун гьабула التصريح баян гьабиялъ сундалъун, بندب رفع اليدين кӀиябго квер борхизе суннатаб букӀи, في حال الثناء, ай рецц гьабулеб хӀалалъулъ Аллагьасе, مع أنه لا دعاء فيه, гъолъул дугӀа гьечӀонигила, дугӀа гьечӀониги, хӀакъикъаталда дугӀа гьечӀониги, цинги Аллагьасе рецц гьабулеб бугони магьдинаялъулъ дугӀа гьечӀониги кверал эхеде рухизе ругила. Гъодинанго нилъер мурад бугеб мехалъ балагьал рурхи, балагьал цинги рурхи гьечӀеб тӀалаб гьабиялъул рагӀи гьоркьобе кканиги, гъодинанго телила нилъеца кӀиябго квералъул мугъ зудубехунги гьабун. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жо бу, Бугъятул Мустаршидиналде балагьанани, нужеда гьелъул баян гьениб батула.